Perut lapar amat ini ya. Dari pagi belum makan. Duh, kelanti juga nih perut gua. Apa gua minjem ke si Koko aja kali ya, sebutir beras. Ah, gua minjem sama si Koko aja lah. Daripada gua kelaparan. Aduh, pakai aman ya. Kaki sakit banget ini habis kena seng kandang ayam gua. Aduh. Ada-ada bae ini gua pakai segala kena seng kandang ayam gua. Itu masih ada obat goreng. Lumayan lah dikit juga kali aja. Bae ini sakit amat ini ya. Ah, misi Kak. Lah lu enggak, tumben lu kagak sari-sarinya kemari. Ada apaan? Duduk diri bae lu. Ada apaan? Iya nih kok, gue mau minjem beras sama lu. Beras? Iya. Buat apaan? Buat makan lah kok. Buat makan. Berapa liter? Ya, gue mah gak banyak-banyak, cuma segenggam doang. Segenggam? Ah, masa iya segenggam cukup? Cukup gue mah kok, segenggam juga seminggu. Buset, lu makan apa dipatokin itu? Makan lah kok, emang ayam dipatokin. Kali namanya lu segenggam. Udah, ada nggak kok? Ada. Ntar ya 7 liter ya. Yaudah. Jangan mana lu? Iya, jangan lama kok. Ntar. Wah, ada krim nih. Krim apaan ini ya? Kayaknya ini krim si Koko nih. Kayaknya bagus nih krim. Oh, mungkin si Koko putih gara-gara pakai krim ini kali ya. Ah, ada orangnya nggak ya? Gua ambil aja ah. Ya. Si Angga mana ini? Orang minjem beras. Mana tuh bocah? Mana bocah itu ya? Krim koreng gua mana ya? Wah, jangan-jangan. Ah, nggak bisa ngambil ya. Ah, bodo amat ah. Atau gua cari bakalan krim gua itu. Ah, gua mau ke Mas Adi ah, gua pamer krim. Wah, si Madu noh. Dun. Kenapa lu enggak? Panggil gua. Dun, mau kemana lu? Kalian enggak? Kalian mau lu kayak kucing. Gue bisa aja lu. Itu apaan tuh enggak? Ini, gua bawa krim dari si Koko. Wah, boleh tuh. Bagi gua dikit. Mau nggak lu? Boleh, bagi gua dikit nih. Ya udah. Coba cobain. Kali aja enggak gua. Mendingan. Cobain. Si Koko aja bisa putih lu. Kali aja enggak, gua ada perubahan ke Aliando nih. Ya, siapa tahu muka lu kinclong. Iyalah. Lagi ya. Udah lah, tunggu ke rumah lu aja. Ya udah. Ya. Gua balik dulu. Ya udah. Ya. Gimana tuh? Apabila diriku jadi milikmu. Doaku selalu menyertaimu. Ya Tuhan, dari dulu gue pengen banget jadi biduan, kagak kesampean. Ada yang nawarin gue jadi biduan gerobak dorong. Udah gitu gue suruh dorong lagi. Udah gila tuh orang tuh. Buset, siapa pagi-pagi namu baik. Ntar, siapa sih? Lu nggak, apa lu pagi-pagi kesini lu? Dan namu baik. Ini Di, gue punya info paling hot. Info iya. Apaan sih? Gue punya krim terbaru nih. Krim terbaru? Dari siapa lu? Gue boleh ngambil di si Koko. Ngambil? Iya. Lu udah gila lu, bener-bener lu. Ya nggak apa-apa lah, orang gue lihat muka dia glowing banget, bersih, putih. Jadi cewek bener-bener lu. Ya lu tau gak lu? Kalau lu sampai nyolong krimnya si Koko, bukannya lu pakai baju putih, lu malah ditangkep, di penjara, kalau nggak dikirim ke Sungai Sakambangan lu. Iya, si Koko kagak tahu, harus si Koko lagi di dalam ya gua ambil aja. Coba lihat. Ah. Di, krim mahal kok dibuang-buang sih lo? Itu krim model terbaru. Ah, gua mah nggak percaya, lu tahu nggak? Si Koko tuh bukan gara pakai krim dia cakep. Terus pakai apa? Dia tuh pakai susuk. Enggak, orang si Koko pakai krim ini, gue lihat dia pakai krim. Kalau pakai krim mah nggak bakal dia putih. Nggak, lo lihat mukanya terang banget kayak lampu familis. Dia ih, orang dia pakai krim di, nggak percaya banget orang gua ngeliat di mejanya ada krim. Ya udah, pokoknya gua nggak mau pakai. Gila lu gua pakai ginian. Mending gua beli yang mahal. Pakai aja. Udah, pagi-pagi namu aja lu. Pergi. Ah, lu nggak mau nih jadi Enggak, malas gua pakainya. Ya udah. Udah, sama-sama. Dasar lu cewek PA, cewek gila. Untung gua udah tahu tuh merek krim. Pokoknya gua besok akan beli di online. Lu lihat warga-warga, lu bakal muja-muja gua, lu bakal merebut-rebutin gua. Lihat aja lu. Kok nasib lu malang. Besok jadi gue yang jadi bahan rebutan. Pokoknya gua di sini yang paling hebat. Lu kalah kok. Akhirnya yang gue pesen datang juga. Ngomong-ngomong sama gak ya sama krim yang di sama si Koko pakai? Samain aja lah. Pokoknya kok lihat warga akan tergila-gila sama kecakapan gua. Aduh, udah lama banget ini. Kira-kira ada nggak nih si Adi orangnya? Wah, gua juga kagak tahu deh tadi. Gua nungguin. Ya udah. Terus bagaimana nih? Pindah ke itu aja siapa kayak minta iuran dulu. Ya udah ke siapa yuk? Ya udah. Bentar, ada nih. Ribet banget dah. Nah, ini bocahnya ada. Iya ini tadi kemana aja dijedor-jedor pintunya kagak nongol-nongol, makhluk halus. Ada di dalam. Lewer banget sih, tunggu apa? Ini, RT mau minta iuran. Iuran mulu teh, buat apa lagi emang? Ya buat ini apa? Buat dana. Iya, dana kebersihan. Duit? Berapa duit emang? Ya paling juga ceban. Ceban? Oh. Ada no, goceng mah. Ya, goceng. Separuh doang itu mah. Ya udah sih teh, gampang teh ambilin. Tuh, gue ngapa sih emang? Gini tuh, gue pengen banget kayak si Koko, muka gue bening, cantik, merona. Gimana ya tong caranya? Jangan lagu-laguan lo. Kok apa sih lu? Lu kan laki, Di. Lu ngapain muka begituin? Ya kan gue pengen kayak orang Korea atau... Orang Korea, makan pakai rebon, baik lu orang Korea. Kong, lu mah. Si teh, lihat tuh RT kita mukanya udah kayak apa tuh. Ya, walaupun kayak begini juga udah ganteng aja gua mah. Tuh, ganteng. Iya, pede yang penting mah. Ganteng tong. Modelnya kayak tubuh kompor. Weh, apa tuh kata-kata lu? Ngomongin RT kayak begini. Gua bilangin deh. Lu jangan beli-beli krim si Koko dah. Lah kenapa sih? Lah lu kan tahu sendiri krimnya dia mahal banget. Mahal. Lah mahal itu backgroundnya juga gua lihat naga apa itu. Naga. Ya, naga gua lihat gambarnya. Emang sayur pakong. Gila lo. Bener, udah lu belinya jangan beli krim-krim begituan dah, lu nggak bakal kuat. Terus sekalinya kebeli, pendaringan lu kagak ngebul. Ya, sedih amat ya. Gila si Koko bener-bener krimnya ya. Iya. Pakai apa tuh kalau begini? Ya udah deh, gua nggak mau ke si Koko dah. Iyalah, udah lah ya, gua ambil duit dulu. Ya udah, ngapain? Ya biasa ngikutin sampah ini pada berantakan. Sampah? Iya. Nyari makanan kali. Kagak lah. Kali kayak makan nyari makanan kayak kucing. Ya emang gua kucing garong apa nyari makanan di sawah. Di pasar pada buduk. Emang ada apa ini kemari-mari? Oh, si Angga ini. Emang ada apa ke Angga? Krim gua di bawah dia kayaknya. Tapi kok si Angga aja yuk. Ya udah ayo. Dun, mana lu? Oh, kenapa lu tong manggil gua? Woi, mana lu? Biasa. Wah. Apa lu tong? Muka lu ngapa itu? Kenapa muka gua? Ganteng nggak? Oh, tahu tong. Ganteng dari mana? Lu apa ditabokin malu? Muka lu pada merah itu. Ah, masuk tong. Iya, om lu. Di kagak percaya. Lu habis pakai apa itu emang? Tadi gua minta sama Angga. Apaan? Krim. Krim apaan? Tahu buat pemutih katanya. Buset nih, bocah emang pada udah stres kali ya. Udah. Jadi lu ngikut-ikut kan pakai krim dari sisi? Iya tadi. Punya si Koko itu sama si Adi. Sama si Adi, sama si Angga tadi gua. Tadi gua juga si Adi pada ribut pengen beli begituan. Lah itu muka lu coba ngaca nih kalau nggak percaya nih. Ah, bos aja lu. Orang muka lu belang kayak toke. Ah, sial. Buset deh. Ya kan gua mau ini. Tong, lagi demi tong. Udah lu obatin tuh muka lu hancur. Gua kesana dulu lah. Ya udah sana. Udah. Bisa nih. Siapa ini? Kayak mama mintain beras ini. Ah, si Adi ya? Ketawanya. Oh iya si Adi. Sini loh. Ngapa lu keredongan, Be? Waduh, parah untung lu. Muka lu ngapa itu? Parah si Angga ngancurin muka gua. Gua dikasih beginian, Tong. Ah, muka gua jadi kayak nenek-nenek tau lu. Lah tadi si Madun gue liat mukanya sama kayak lu. Si Madun. Lah iya. Dia makin gue kali. Lah tahu ya bilangnya begitu. Bener-bener gila tuh cewek. Terus gue mau ngelabrak dia sekarang. Lu tadi lu muka lu kayak ditabrak beca itu lu pada lecet. Lu kok malu, gua malu. Eh, kemana lu? Ini obat sakti juga ini. Ah, Kak, woi, Kak. Woi. Woi, siapa sih? Lah, lu di. Lu kenapa tuh? Lah, itu sama muka kamu. Muka lu. Gue gak dikasih krim sama si Angga. Lah, ayo sama gua, sama si Angga. Saya bener-bener nih cewek nih. Suruh keluar, Dun. Ayo, Kak. Gak. Ada apa nih? Wah, ini dia nih, Di. Lu kayak krim apa nih, enggak? Muka gua kayak begini. Lah, sama gue juga muka gue kayak begini. Ah, ya. Gak, lu gimana sih? Lu ngasih gua krim. Kok muka gua bisa hancur begini? Lu arah lu. Lah, Di, lu kan gak minta sama gue krimnya. Iya sih, Gak. Gua beli di online. Tau-tau muka gua hancur begini. Tapi lu tanggung jawab lah. Kan gua gara-gara lu ngasih tau gua begini. Lah, tapi kan lu gak minta sama gue. Lu gue kasih mau. Lu dari siapa sih ini krim? Kan udah gue bilang, ini krim dari si Koko. Gue gak boleh ngambil. Si Koko bener, si Koko nih parah nih si Koko nih. Gila bener-bener nih anak ini. Lu enggak ngasih ke gua lagi. Gimana kalau kita ke si Koko? Ya udah. Kita bantai itu orang. Gua gak mau tanggung jawab lu, Gak lu. Ngapain nih pada ribut-ribut baik? Ribut. Ini kita gua tanggung jawab nih sama orang. Si Angga mukanya begitu juga nggak? Iya. Ya mau dia yang kayak Rocky tau. Jadi bener ya gara-gara Angga? Iya, dia yang ngasih gua. Enak aja lu. Kan lu gak minta sama gue. Gue bagi lu kagak mau. Iya toh, gua tahu. Tapi gua pengen. Jadi gua beli di online dah. Udah dengerin dulu. Udah Angga coba ceritain awal mulanya gimana. Ceritanya Angga kan ke rumah si Koko. Pas itu di meja si Koko ada krim ini. Iya. Terus? Otomatis kan ini krim bagus dong. Orang si Koko mukanya glowing banget, bersih. Iya. Ya udah akhirnya Angga ambil aja nih krim. Cewek gila lo, tau nggak? Ya ampun. Terus lu udah pada tahu belum obatnya? Nggak tahu ya. Apa tahu? Gua tahu krim malam. Lo gimana sih lo? Nanya gua nggak tahu lah. Dia. Udah dah, kalau begitu duduk sambil nungguin si Koko duduk. Ya duduk dulu, ngapain pada berdiri lu? Tahu nggak? Woi. Udah ngapain? Astaga, itu muka kenapa lu bertiga? Lu kayak topeng monyet lu. Duh, biar kerok nih datang. Kenapa ini? Bisa begini nih? Tahu ini muka diwarna-warnain begini ya. Enggak, lu kemana tadi lu? Katanya minjem beras sama gua. Gua cariin, tahu-tahu udah kagak ada lu. Gua mau nanya sama lu. Nanya apaan kok? Krim koreng gua kemana ya? Krim goreng. Krim yang di meja kok. Itu krim koreng gua. Ya ampun, kirain gua itu krim putih lu. Makanya gua ambil juga. Kalau mau nyolong bilang gua, ntar gua bagi. Makanya gua bilangnya kenapa muka mah udah standar aja. Lu ngapain? Lu si Angga ngapa nggak cewek-cewek? Lu kan udah putih. Pak, ngapain nih niat mau nyolong krim pemutih si Koko? Ya kan gue pengen putih lagi kayak si Koko yang kayak glowing, bersih. Buset. Udah, sekarang mah itu lihat akibatnya muka lu pada protol-totol begitu. Oh, gimana dong? Gua sebodoh amat. Coba lihat krim itunya. Nih, krimnya. Ini krim koreng kok. Koreng. Iya sih, tetangga gue dulu ngobatin borok sikut pakai ginian. Sikut. Iya kali lu. Ini bener. Makanya ya kan kualat lo. Coba itu teh. Wah, nggak berkah emang. Kalau lu mau putih ke spesialis kulit, dokter. Tuh. Kan caranya nyolong begini. Nggak bakalan berkah begini mah. Punya orang kok diambil-ambil itu tanpa izin. Ya udah, akibatnya begini. Iya, lu lagian ngapa sih jadi orang kagak bersyukur banget. Muka udah bener-bener tuh, sekarang muka lu pada begitu. Lihat no model RT kita. Apa tuh? Uli bantat. Coba, dia tetep pede kok. Pede aja walaupun pede, muka bersyukur. Begini juga bersyukur. Bener nggak, Teh? Iya, nah, pede. Jangan ngikutin Koko. Koko mah duitnya banyak. Bener. Dia mah tuh lihat mukanya glowing, biduan dealer. Makanya.